Oba ekj sie mie secha, daut Gott haft Vespräakjungen jejäft fa die. Oba irjentwua es daut stäakjen jebläwen wäajen Goot, ekj sie excited fa daut Thema, waut ekj well sharen met junt. Un daut es een Dinkj, waut ekj wudd jleichen emma to doonen, wan ekj de Jeläajenheit hab. Un daut es to mie selfst räden. Un ekj jleew, daut es eent von de Wäaj, waut ekj eensjemol doo, wan ekj een Thema hab, waut mie wichtich es, ooda wua ekj schwak aun sie, ooda waut mie fälen deit, dan jeft Gott een Thema aun, waut ekj kaun sharen, oba en Werkjlichkjeit räd ekj to mie selfst. Un soo von doa es noch een Dinkj von, noch een Thema von soo sajen. Oba et es een Thema, waut mie wichtich es. Ekj jleew, waut derchwajch derch ons Läwen, wie wausen jlikj doa rut, wua ons dit nich fält, bie ons opptofreschen. Ooda bie ons Moot moaken ooda denkjen halpen. Un seenen, wua sie ekj, wua kaun ekj sennen, ooda wua saul ekj sennen. Un doa, en soone Tieden, ekj jleich reflecting aun Dinja, waut ekj saj, wua ekj jewast sie, wua ekj vondoag sie un wua ekj goot mäajlich kunn aul sennen, oba doa sent Dinja, waut et nich han jeloten. Un soo, ekj well von Gloowen vetalen. Soo, Gloowen haft een grooten Wieet, wan wie kjikjen derch de Bibel, derch waut Gott deit, ooda woo Gott de Welt jeschaufen haft. Ekj well een poa Dinja sharen met junt, waut ekj jleew, waut doa halpt, daut ons Gloowen kaun stoakja woaren. Un sent poa simpel Punkten, daut sent nich irjent waut sea Besondret, wua jie nich nergens aul jehieet han. Oba ekj jleew, Gott kaun ons wiesen, wua wie schwak sent un wua wie kjennen stretching un wua wie sellen aun schaufen, soo daut wie kjennen wua hankomen, wua hee ons aul velangt jeroopen haft. Un ekj jleew, daut es een sea wichtjet Wuat en de Bibel. Ekj weet nich, woo väl daut doa wudd bennen sennen, oba derchwajch Gloowen es daut nich bloos en de Bibel wichtich, daut es em Läwen. Doa woat jesajcht, daut 95 Prozent von ons Läwen, daut henjt aun Gloowen, aun Dinja, waut aun Gloowen. Un daut meent soo veschiedne Dinja, wan opp dän Stool, wua du nu sitten deist, du jleefst, daut dee die hoolen woat, de Ieedbaul es runt, wie jleewen daut, wie han noch kjeene Idee, wie sent doa romjegonen, oba wie jleewen, daut dee es runt, wie jleewen, ons Läwen henjt daut mieeschte aun Gloowen, aun veschiedne Dinja. 95 Prozent von de Dinja, waut wie vondoag en ons Läwen bejäajnen, daut haft to doonen met wie jleewen daut. Un daut es interessaunt, wan wie denkjen dan, woo wiet un woo perseenlich daut kaun sennen. Un daut sent veschiedne Dinja jleewen. Oba Jesus wiest ons een Dinkj, dee sajcht, Gloowen haft, doa es noch een aundra, daut es deeselwje Gloowen, oba doa es een Gloowen, waut ons wichtich hoolen deit, waut ons, woo saul ekj daut sajen, waut ons doa han lienjen deit, wua Gott ons han well. Un daut es, wua ekj well von räden. Oba ekj wudd jleichen to froagen, woo jeit die daut? Woo es dien Gloowen perseenlich? Woo, wan du aun die selfst denkjen deist, wua steist du met dien Gloowen ooda met dien Läwen? Un en Werkjlichkjeit, wan Gloowen stoakj es, dan es Läwen väl, väl dolla Erfolg. Un wan du een kjlien bät denkjen deist, fält daut aun een stoakjren Gloowen, fält daut, best du fein, wua steist du? Un du kaust fa de näakjste Tiet äwadenkjen un horchen, wua Gott die aunrieren deit. Ekj meent, ekj jleew, daut es waut Jesus sien Ziel es, waut de Jeist von die doonen kaun, es ons wiesen, okay, wua kjenn wie bäta woaren. Gloowen haft een sea grooten Wieet, wan wie kjikjen doa aun de Dinja, wua wie kunnen sennen un wua wie vondoag sent. Toom Biespel, wan wie kjikjen no Israel, doa, un wie woaren lota een bät derchkjikjen, wie haben bloos een kjlien bät een Wuat to sajen fa dit. Israel wia opp eene Städ, wua dee nich wullen sennen, wäajen dee fäld aun Gloowen. Dee kunnen opp eene aundre Städ sennen, wua Malkj un Honnich wia, ooda wua daut Läwen Erfolg wia, wua aules wia. Dee wieren doa nich, wäajen doa wia de Mieeheit, dee haud nich jenuach Gloowen. Un wan ekj aun daut denkjen doo, dan denkj ekj aun, okay, wan wie kjikjen von doa, wua wie sent, un waut wie seenen von de Vespräakjungen en de Bibel, waut Gott aul vesproaken haft, waut Jesus vesproaken deed, wan wie wudden Gloowen haben. Ekj wunda, aus wie irjentwua sent, wua wie nich werkjlich wullen sennen. Ooda auf wie, doa es eene Mäajlichkjeit, wua wie kjennen sennen, wan Gloowen wudd ons stoakjet Dinkj sennen. Komt jie met, waut ekj saj? Un soo daut, un dan denkj ekj aun, okay, Gloowen haft een väl jratren Wieet en ons, aus waut wie foaken daut nämen doonen. Un sowieso Gloowen halpt ons, wan, veleicht hast du aul fa lang wult een Business oppstalen ooda een Business run ooda een Jeschaft ooda whatever, oba du hast et noch nich wäajen Angst, wäajen nich jleewen ooda wäajen veschiedne Dinja. Ekj bejäajen daut eenjemol soo un dan denkj ekj soo, okay, dit haud ekj aul kunt ea beläwen, wan ekj daut haud bloos jejleeft. Un soone Dinja sent doa. Nu, un doa sent een poa wichtje Sachen, waut Jesus ons wiesen deed, daut wua Gloowen kaun stoakja woaren. Un daut ieeschte es daut Wuat. Gott sien Wuat halpt ons, daut Gloowen kaun jeexercised woaren, Krauft kjrieen, daut Gloowen woat stoakja woat. Een Wuat haft eene sea groote Meenunk. De Bibel beschrift een Wuat uk soo aus een dobbelschniedendet Schwieet. Soo aus Gloowen kjemt von Dinja hieren, von Dinja, waut ons jesajcht woat, von Dinja, waut Gott jerät haft, ooda von Dinja, waut Jesus vondoag noch räden deed to ons. Un daut es een interessauntet Utkomen, waut een Wuat kaun doonen. Wieed kjennen uk sea interessaunt sennen fa ons om sikj, fa ons aus Famielje. Wan ekj een Wuat jäw to de Famielje, daut kaun entwäda eene ooda eene aundre Sied nämen. Wieed haben een Deel Krauft en Gloowen kjemt, waut doaderch, doa han jelieet derch daut Wuat. Paulus schrift es dit, dee sajcht, soo kjemt de Gloowen derch de Prädicht un de Prädicht von Christus sien Wuat. Paulus sajcht hia, de Gloowen kjemt von daut Hieren. Daut, wua een Deel von ons, wie sent schwak em Gloowen, oba nich, wan wie daut nich jehieet haben. Wie haben daut Wuat jehieet, ons es daut jesajcht worden, ons es daut aul meist krakjt jewäsen worden, woo de Staupen gonen, oba de Gloowen es noch emma nich stoakj jenuach wäajen Ongloowen, wäajen Angst, un daut kaun veschiednste Uasoaken sennen. Oba Paulus sajcht, daut de Gloowen woat jeformt derch daut Wuat. Un daut es, wua Gloowen stoakja woat. Un daut es interessaunt fa mie to hieren. Nich aule Menschen sent Wieed soo wichtich. Ekj sie veleicht nich eene von de Persoonen, waut daut mieeschte vetalen deit, oba Wieed haben eenen grooten Wieet fa mie, waut ekj hia, waut ekj see, waut de Meenungen sent derch daut Wuat. Un soo, un Paulus beschrift hia, de Gloowen kjemt derch daut Wuat. Doa es noch eent, waut de Hebräa sajcht, un veleicht es daut uk Paulus, waut et jeschräwen haft, oba daut sajcht, Gott sien Wuat läft un es kjraftich un schoapa aus daut schoapste dobbelschniedende Schwieet un schnitt derch, bat daut Seel un Jeist uteneen deelt, uk Jlieda un Moakj frie lajcht. Daut Wuat recht de Jedanken un Enstalunk em Hoat. Nu, hia kjenn wie veleicht sajen, daut es nich een Wuat, daut es Gott sien Wuat, waut dit deit. Gott sien Wuat haft dise Krauft. Gott sien Wuat kaun dit uteneen deelen. Gott sien Wuat kaun Enstalunk trajchtstalen. Gott sien Wuat kaun dise. Un mie haft die to froagen, woo väl Tiet exercise du en Gott sien Wuat? Wua Gott sien Wuat en Werkjlichkjeit Krauft haft, ooda wua daut jeeeft woat, un die stoakja to moaken. Wan ekj jleew, ekj well bloos no mie selfst kjikjen. Vondoag sent wie leichta jefokust aun, daut wie nich de Bibel läsen. Doa es een Deel Tiet, waut wie spenden aun aule aundre Dinja, oba nich aun werkjlich Gott sien Wuat läsen ooda daut horchen ooda daut oppnämen. Un daut meent, daut es een eefachet Dinkj, es daut ons Gloowen woat dan uk schwaka. Wie jleewen nich, daut Gott sien Wuat werkjlich dit deit en ons. Oba wan wie daut seenen, un wan wie kjlien bät wieda kjikjen en de Bibel, dan seenen wie daut, waut Gott sien Wuat deit. Gott sien Wuat es läwendich. Gott sien Wuat es kjraftich, es een dobbelschniedendet Schwieet, daut es nich soo, daut woat nich sennen, daut es, daut haft Gott aul läwendich jemoakt. Un soo, daut es een interessauntet, ekj jleew, Gott sien Wuat haft werkjlich de Krauft, woo daut kaun ons Läwen beeinflussen un woo daut uk kaun ons Gloowen stoakja moaken. De Froag es, okay, woo paus ekj daut dan nu aun, woo ekj well Gott sien Wuat loten to mie räden? Un du kaust die selfst unjasieekjen, wanea es de Tiet, woo du fokussen deist aun bloos eefach aun Gott sien Wuat loten to die räden ooda horchen, meditating. Un daut es wichtich. Daut halpt ons nich bloos fa eenen scheenen Dach han, daut wiest onse Tookunft, daut deit onse Tookunft een grooten Unjascheet moaken. Numma twee es Jemeenschoft. Un dit hab wie veleicht foaken jesajcht. Oba emma wada noch mol hia disen Utdruck, okay, waut es Jemeenschoft met Jesus werkjlich? Waut es Jemeenschoft han met Gott? Un doa sent een Deel Utlajen, waut wie kjennen sajen. Un ekj well nich irjent waut sajen, waut ekj well lota beschoden. Oba ekj kaun junt sajen, waut fa mie Jemeenschoft es. Un daut haft bloos met onse Enstalunk to doonen, woo wie jieda Dach läwen. Doa es goa kjeen Unjascheet aun Sindach ooda en eene Wäakj een Dach, woo wie kjennen onse Enstalunk veschieden brucken. Wie sajen, hia enne Kjoakj hab ekj eene goode Enstalunk, wan ekj sie hia aum Stage ver junt. Un wan ekj bie de Oabeit sie, dan endat daut. Un daut schauft nich, wan Jesus, Jesus well han, wie sellen een Dinkj doonen. Un aundre wudden veleicht sajen, Jemeenschoft han met Gott es bäden. Opp Kjnees sitten un en diene Stow gonen un bäden. Doa sent een Deel veschiedne Wäaj, woo wie kjennen Jemeenschoft han. Oba ekj jleich waut Spricha, waut Tessalonicha sajcht. Dee sajcht, es dit: Siet emma froo, hoolt aun met bäden, siet en aule Loagen dankboa, wiels Gott daut en Christus Jesus von junt velangt. Un unjadrekjt dän Jeist nich. Hia es een interessauntet Poat bie, waut ekj wudd jleichen to sajen. Un wie sent veschieden. Fa mie es dit een wichtjet Poat, wan jieda Dach zemorjes, wan ekj oppsto, dan kaun ekj aun een Dinkj denkjen. Un daut es, ekj kaun dankboa sennen fa de Dinja, waut wie han. Un weetst du, waut ekj latste Wäakj uk noch lieed? Daut dankboa sennen fa de Dinja, waut ekj nich jleich, daut säajent Gott uk. Wie jleewen eenjemol, daut dankboa sennen bloos fa de Dinja, waut wie jleichen. Un daut es väl leichta. Oba wan wie daut lieren, daut en aule Loagen dankboa sennen, Gott säajent daut. Ekj haud daut jeseenen. Doa sent eenjemol Dinja, waut ons nich jefelt. Oba wan wie kjennen de Enstalunk doa han saten, daut wie sent wäajen dankboa, wie sent tofräd, un dankboa sennen es tofräd. Tofräd sennen met woo Dinja utfoaren, woo Gott daut leiden deit. Un Gott säajent, du kjemst Säajen rut, wäajens krakjt dan, wan daut nich es dän Wajch jegonen, waut ekj docht. Oba dit es eent von de Dinja, woo wie ons lieren, Jemeenschoft han met Jesus. Wan wie kjennen dankboa sennen, daut es wua daut aunfangt. Wan wie ontofräd un ondankboa sent, daut es schwoa. Dan es et väl schwoara to bäden. Un wan du een Stootje nich hast Gott sien Wuat jeläst, nich de Bibel jehorcht, best auleen jewast, un doa kjemt de Tiet, wua du saust bäden. I mean, ekj weet nich, woo junt daut jeit, oba daut fangt aun schwoa to sennen, nä? Daut fangt aun schwoa to sennen, bloos diene Stemm opmoaken to Gott. Un wan wie kjennen de Enstalunk, Gott sien Wuat loten to ons räden, daut endat daut, daut es leichta. Un Gott well goanich han, daut daut saul een Dinkj sennen, wua wie met kjamfen un wua daut schwoa es. Jemeenschoft met Jesus haft to doonen met een bät met een oprechtich sennen met diene Jedanken, met diene Enstalunk, met dien Läwen, met diene Wieed, met aules, waut du omjeist. Hia sajcht daut, wiels Gott daut en Christus Jesus von junt velangt. En aundre Schreft sajcht daut noch een bät aundasch. Daut sajcht, Gott jefelt daut, wan wie dise Dinja doonen. Gott erwoat nich onbedinjt, daut wie dit motten doonen, oba Gott jefelt daut. Un wan wie Dinja doonen, waut Gott jefelt, soo, daut moakt een grooten Unjascheet. Wie dan bloos aun ons Omsicht denkjen, aun ons, aus een Heim ooda wua emma du best, wan wie Dinja doonen, waut ons jefelt, daut moakt daut leichta, daut moakt daut foat leichta un daut jeft eene aundre Rechtunk. Numma dree es Gott vetruen. Wan wie kjennen Vetruen opp Gott saten, un wie motten uk Vetruen opp ons selfst saten, wiels de mieeschte von ons, wie kjamfen met ons selfst Vetruen, un dan kjenn wie uk nich Gott vetruen. Oba Gott vetruen, daut Vetruen, de Vespräakjunk, waut Gott die jejäft haft, un waut Gott die noch jäwen deit jieda Dach, dee Vetruen, daut woat dien Gloowen stoakjen. Daut woat dien Läwen stoakjen. Wiels de Vespräakjungen, dee sent vondoag noch jelich. Soo aus ekj aul säd, Gott sien Wuat es noch läwendich. Daut es noch Gott sien Wuat, daut es noch daut Wuat, waut dit kaun, Enstalunk un veschiedne Dinja kaun utenaunda. Oba waut brinjt daut Vefoljen von nich vetruen? Un daut es bäta, wan wie doa nich nengonen, oba daut es meist goot to jleewen, von nich vetruen, waut daut fa schwoaret Läwen brinjt. Un von vetruen, woo väl aundasch daut kaun sennen. Daut sent soo twee sea veschiedne Wäaj. Israel, aus dee derch daut Mäa jegonen wieren, un dit es, waut mie interessaunt es, een Deel von ons, un ekj denkj eenjemol, wan wie trigjdenkjen doonen, Gott rad ons von een Läwen, von een Sindenläwen, wua wie wieren, waut butajeweenlich wia. Gott jeef een nieet Läwen, Gott vejeef ons de Sinden, hee jeef mie een nieen Jeist toom Läwen. Oba wan ekj denkj aun onse Kjinja, dee waussen en dit Heim opp un dee seenen goanich dit Poat. Un dit haft met een Dinkj to doonen, daut wie haben vejäten, wua Gott ons werkjlich rutraden deed. Israel haud daut vejäten, dee wieren noch mau een poa, ekj weet nich krakjt woo väl Doag, oba noch mau een poa Moonat, waut dee wieren derch daut Mäa jegonen, wua Gott daut Mäa opmoaken deed fa dee. Un dan, wan dee doa äwa wieren, dan hauden dee vejäten, wua Gott an werkjlich an haud rutjerat. Un dee vetruden nich mea Gott, dee Gloowen, soo to sajen, dee veschwunk, daut Gott kunn an halpen. Un ekj jleew, eenjemol, daut, wan wie daut nich vejäten wudden, von waut Jesus ons jerat haft, daut wudd een aundren Endruck jäwen en onse Community. Daut wudd eene aundre Enstalunk jäwen en ons Heim. Wie läwen es vondoag aundasch, aules es oppjespeedt. Un doawäajen vejät wie von Dinja, oba wan wie wudden kjlien bät trigjdenkjen, kjlien bät trigjdenkjen, bloos, bat doa, wua wie jerat worden, wua wie jeholpen worden, un daut em Denkj hoolen un daut wiedajäwen, Gott woat een Deel groote Dinja doonen derch daut. Soo, Gott vetruen, un daut aundre Dinkj es noch, wie vetruen goanich, daut Gott aundre Menschen uk kaun raden. Daut es werkjlich soo, daut wie vetruen goanich, wan wie woaren irjentwäm nu daut metdeelen, woo Jesus mie jerat haft, daut Jesus dän uk woat raden. Daut Vetruen, un daut es schwoa to sajen, woo du daut saust, oba daut es goanich ons Poat, dän moaken vetruen. Ons Poat es bloos daut Poat sajen, woo Gott die haft jeholpen, woo Gott mie haft jeholpen. Un Gott vetruen, daut hee woat daut äwen doonen. Wan jieda eena es perseenlich jerat worden un jeholpen worden, perseenlich tweschen Jesus un die selfst. Soo, daut es een sea wichtja Poat, Gott vetruen. Spricha sajcht, un dit es eent von miene favorite Varschen, waut ekj kaun en Spricha finjen. Sajcht: "Veloot die opp dän Harn met dien gaunzet Hoat un veloot die nich opp dien ieejnet Vestaunt." Daut es, daut es schwoa daut to doonen. Soo väl leichta es daut eenjemol, bloos opp daut veloten, waut du weetst, nich? Denkj aun am en aules, waut du deist, un hee woat die dän rajchten Wajch wiesen. Hool die nich fa selfst weis, fercht dän Harn, bliew wajch von waut schlajcht es. Daut es eent von de baste Varschen, waut wie kjennen finjen, waut vondoag noch to ons rät. Waut vondoag noch een Dinkj en ons deit. En aules, waut du deist. Du hast goanich soont, waut du kaust doonen, wua du nich durfst aun Gott denkjen. Un du hast goanich soont, waut wie kjennen doonen, wua wie nich brucken oppaussen, daut Gott daut nich sitt. Gott sitt aules. Un daut vieede Dinkj es Gott jehorchen. Un dit es, jleew ekj, waut ekj wudd jleichen von to prädjen vondoag. Gott jehorchen, daut es een schwoaret Dinkj. Un et saul nich schwoa sennen. Oba daut deit automatisch soo, wie jehorchen dolla no dee Dinja, waut wie seenen, wua wie sent, no ons selfst, aus daut wie bloos woaren Gott jehuarsom sennen. Jehuarsom sennen met waut hee ons aunvetrut haft, waut sien Wellen es, wua hee ons hanleiden deit. Un daut es interessaunt, woo mie aunkaun een kjlien bät dise Jeschicht to bekjikjen von 4. Mose. Aus Israel wia derch daut Mäa jegonen, aus dee bie dise Städ wieren, wua dee nu dicht bie daut Launt wieren, wua Gott an met säajnen wull, dan schekjt Moses Mana rut, daut dee sullen mol unjasieekjen. Un ekj wunda eenjemol, wudd et dan bäta jewast, wan Moses bloos haud jesajcht: "Nu sent wie bat hia, nu woa wie aula toojlikj gonen", wudd et een Unjascheet jemoakt haben. Oba ekj daut aunwort, okay, Gott kaun bie ons halpen, wan wie nich Gloowen haben. Daut es een wichtja Poat, wäajen waut Gott ons halpen well, es, wäajen wie jleewen, wäajen wie vetruen, wäajen wie met am toop wellen doonen. Oba wan daut doa nich es, dan kaun Gott ons uk nich mol säajnen. Gott kaun ons goanich ruthalpen, wua wie bennen sent, wäajen Gloowen es een wichtja Poat. Hia soo wia een interessauntet Dinkj. Aus Moses an rutschekjt, daut Launt Kanaan to unjasieekjen, säd hee to an: "Got loos, doa en de Siedenlaunt nenn, un got opp de Boajch, un bekjikjt junt daut Launt, woo daut es, un daut Volkj, waut doa bennen wont, auf daut stoakj ooda schwak, weinich ooda väl es." So, basically, dee sullen gonen een bät noschnappen, woo daut wia. Aus Gott wudd werkjlich daut soo goot sennen, aus Gott säd, nä? Un jie weeten de Jeschicht, waut doa passieren deed. Dee gonen daut noseenen, dee gonen daut aula bekjikjen, dee jleichen daut Jescheit, daut Launt. Un dan es doa bloos een Oba mank. No 40 Doag komen dee trigj. Un daut sajcht doa, aus see daut Launt unjasocht hauden, wungen see om un jinjen trigj un kjeemen no Moses un Aaron un de gaunze Vesaumlunk, wua de Israeliten en Paran, en Wiltnis, en Kadesch wieren. Un see vetalden an de gaunze Vesaumlunk, see vetalden de gaunze Vesaumlunk, woo daut doa wia, un weesen an uk de Frucht, waut see von daut Launt metjebrocht hauden. So, oba soo wiet daut hia sikj aula sea fein. Dee hauden daut aula unjasocht un dee hauden noch väl Tiet jespent doa. Dee hauden 40 Doag jebrukt om, un ekj jleew, dee hauden daut fein unjasocht. Dee wisten, woo goot daut wia. Un dee sagen, daut daut fruchtboa wia, daut wia, Gott wia werkjlich rajcht jewast, daut wia een Launt, wua Malkj un Honnich wia. Daut es waut dee komen, daut de gaunze Vesaumlunk sajen. Bloos, doa es eene Häad von dee, waut daut unjasocht hauden, dee wisten, dee jleewden nich. Dee hauden Angst, daut Gott wudd nich kjennen an halpen doa, wäajen daut wia grootet Volkj. Dee sajen soogoa, daut dee han doa Riesen jeseenen. Daut dee han doa Anak siene Säns jeseenen. Oba doa wieren een poa Junges von dee, dee wieren reed. Un et es interessaunt, waut hia aunjeit. Daut sajcht doa en de näakjste Varschen: Kaleb beschwicht daut Volkj, daut ontofräd wia, un jäajen Moses un säd: "Lot ons loosgonen un daut Launt ennämen, wie kjennen daut besieejen." Oba de Mana, waut met an toop wieren, doa han jegonen wieren, säden: "Wie sent nich stoakj jenuach, jäajen dit Volkj to gonen, wiels daut es too stoakj fa ons." Dit es wua daut interessaunt utkjemt met dit gaunze Volkj. Kaleb es hia eena von dee, waut doa sajcht, wie woaren daut doonen, wie kjennen daut doonen met Gott siene Help. Daut es nich onmäajlich. Wie sent jedoch jrods derch een Mäa jegonen. Gott kaun daut Mäa opmoaken. Kaun Gott jlikj, dee haud de 10 Ploagen jeseenen. Dit wieren noch aules Junges, waut daut jeseenen hauden, woo Gott siene Haunt werkjlich aun de Ägipta schaufen deed. Oba hia es dit Volkj nu, Gott haft een Vespräakjen jejäft, un hia sent dise nu, un dee vetruen nich, daut et werkjlich woat passieren, waut Gott jesajcht haft. Un ekj weet nich, wua du die aunfangst, oba ekj sie mie secha, daut Gott haft Vespräakjungen jejäft fa die, oba irjentwua es daut stäakjen jebläwen, wäajen doa fält mea Gloowen. Wie vetruen nich, daut Gott ons werkjlich woat aulawäajen halpen. Un ekj froag eemol mie de Froag, okay, wia daut jlikj fa Gott leichta, bloos de Staut aunbräakjen, een groot Ieedbäben loten äwakomen un dan daut Volkj to loten nengonen? Un dee daut wiesen, daut Gott kaun daut auleen doonen onen de Israeliten. Wan daut es meist krakjt, waut doa lota passieren deed, nu 40 Joa. Nu 40 Joa, aus dise Mana aula jestorwen wieren, buta Kaleb un Josua, dan jinkj dee rom de Staut soo lang, bat Gott de Staut omschmieten deed. Un soo Gott deed doch meist krakjt daut aula. Wia daut jlikj leichta jewast fa Gott, daut hia soo bloos fuaz to doonen? Un ekj see doa een kjliena Unjascheet, ooda een, waut doa tweschen hinjt, es, de Menschen jleewden dan. Hia wieren dee nich aun Gloowen. Hia soo fäld dee daut, hia hauden dee Angst, Gloowen wia veschwungen. Un Gloowen haud an moakt 40 Joa, ooda, ekj saul nich sajen Gloowen, Ongloowen moakt an 40 Joa enne Wüste romreisen. Bloos, eefach bloos wäajens Gloowen. Gott wia deselwja ver 40 Joa aus dee lota wia. Es vondoag noch deselwja Gott. Oba doa es een grootet Poat en mien Läwen un en dien Läwen, waut eene Roll spält, wäajens Gloowen. Daut, waut du jleefst, un Gloowen haft en Werkjlichkjeit een sea interessauntet, ekj jleich daut to nanen, een Impuls. Wan du Gloowen hast, wan ekj Gloowen hab, daut jeft mie, daut motiviert mie, Dinja to doonen, waut ekj well doonen. Oba wan de Gloowen doa nich es, wan daut Poat doa nich es, dan daut es wua, meist krakjt es onen daut du enne Rechtunk sitst. Gloowen haft een grooten Wieet. En Israel hia soo, dee musten stoawen enne Wüste, un äare Kjinja kunnen daut Launt aunnämen. Un dee kunnen daut mo nutzen, daut waut dise jeseenen hauden, waut Gott an wiesen, waut Gott an jäwen wull. Un soo, sea interessaunt, woo Gott met ons omjeit un noch emma met Menschen haft, wan wie nich Gloowen haben. Un daut es nich, daut Gott ons strofen deit. Oba wan wie doa velenjd sent, dan seenen wie daut aus eene Strof aun. Wie kunnen dise Strof ut dän Stich komen. Wie kunnen aul mea Dinja seenen, wan wie bloos jleewen wudden un en Gott vetruen wudden. Soo, daut es wichtich. Hebräa sajcht es dit, dee sajcht: "Oba onen Gloowen es et onmäajlich, Gott to jefaulen. Wäa no Gott komen well, mott jleewen, daut hee es, daut hee dee beloont, dee am iernstlich sieekjen." Un dit es een bekaunda Varsch, oba dit es bloos eefach, woo daut es. Onen Gloowen es et bloos onmäajlich, Gott to jefaulen. Onen Gloowen kaun Gott ons nich doa han brinjen, wua hee ons han well. Wäajens Gloowen, daut es dit Poat, waut Gott met ons connecten well. Hee well han, daut wie sellen am vetruen, wie sellen onen Twieweln vetruen. Jakobus sajcht, de Twiewla, daut, I mean, un daut es veleicht daut Jäajendeel von Gloowen, daut es han un häa. Vondoag jo un morjen nich, un mott sennen äwamorjen, nä? Oba Gloowen blift bestendich un kaun ons doa han brinjen. Doa es noch een interessauntet Poat von Jesus. Jesus rät to siene Jinja un uk to eene gaunze Grupp Menschen. Un hee sajcht, daut woat doaropp aunkomen, daut woat schwoa woaren, wie woaren vesocht woaren. Ons woat vesocht woaren, ons woat wee jedonen woaren. Un woo woa wie daut haundlen? Un dee räden doavon Vejäwunk, dee räden doavon, woo väl du sust vejäwen. Wan dien Brooda die säwen mol dän Dach sikj aun die vesindicht, sie reed om dän vejäwen. Un wie aul dit, wua Jesus von räden deed. Un toolatst dan sitt hee daut soo, de Apostel, dee sitt daut soo, okay, dit es onmäajlich. Woo woa wie doa derchkomen? Nu, ekj well, woo du doa aunkomen deist. Oba nich vejäwen, nich dän Näakjsten siene Schult vejäwen, woo kjikjst du doa aun? Un ekj jleich waut Jesus deed, dee wiest die daut, weetst waut, sie bloos eefach reed. Die es die aules vejäft worden. Waut moakt ons jleewen, daut vejäwen es schwanda, wan wie daut sellen, es wan Jesus daut saul? Daut es goanich. Hee jeef sien Läwen aul doatoo. Soo, wie brucken nu aul bloos derch jleewen, kjenn wie daut selwje Erfolg haben, waut Jesus well haben, waut wie sellen haben. Bloos eefach vejäwen. Oba aus dee dit vetalt haben, dan säd, un de Apostel, dee säd daut onmäajlich. Dan säden de Apostel toom Harn: "Stoakj ons dän Gloowen." Hee oba säd: "Wan jie een Gloowen aus een Samtkuarn hauden un to disen Muabäaboom sajen wudden, dee sull sikj utrieten un em Mäa saten, dee wudd junt jehorchen." Soo waut Jesus hia sajcht es, een kjliena Gloowen, dee rant doll. Kjliena Gloowen, oba daut es bloos de rajchte Gloowen. De rajchte Gloowen un nich twiewlen. Un soo, daut es interessaunt, waut Jesus fa Biespels brucken deed. Un nu, ekj weet goanich, auf ekj well soon Gloowen haben, daut ekj kaun to Beem räden un daut dee sikj woaren gonen em Mäa saten. Daut es nich, waut ekj meen. Oba Gloowen haben, Gott vetruen, de Vespräakjunk, waut hee jejäft haft, daut well ekj haben, saul een Poat sennen von mien Läwen. Nich twiewlen. Un daut woat mie denkjen halpen, wiels Läwen woat noch mol schwoa woaren. Läwen woat noch Foljen haben. Doa woat doaropp aunkomen, daut Vejäwen woat nich wellen jenuach doonen, ooda daut woat nich een Dinkj sennen, waut ons jankat to doonen. Oba bloos dise Enstalunk haben, waut Jesus ons lieren deed, daut woat ons irjentwua hanbrinjen. Soo, ekj weet nich, wua dien stoakjstet Dinkj es, ooda dien schwakjstet Dinkj. Oba wan du irjentwua sitst, wua du kaust die vebätren, soo daut Jesus kaun perseenlich sennen to die, ekj wudd jleichen, daut wie kjennen doa aun schaufen. Wan, doa sent doa Dinja, wua wie kjennen aun schaufen, oba eenjemol aun de Dinja schaufen, wua ons jankat to schaufen, es nich daut rajchte Dinkj, oba aun de Dinja, wua ons fält aun to schaufen, daut es, wua daut eenjemol dän Unjascheet moaken deit. Un soo, ekj jleew, Gott sien Wuat haft eene Krauft. Un ekj jleew, Jemeenschoft met Jesus haft de Krauft. Un Gott vetruen brinjt een Deel Krauft. Un Gott jehuarsom sennen, aul dise toop, dit woat ons Gloowen bloos een stoakja Gloowen moaken. Un ekj jleew, daut woat to seenen sennen, waut fa Gloowen du hast, waut fa Gloowen ekj hab, wan ekj opp soone Städen sie, wua Menschen nich Gloowen haben. Un daut es, waut Jesus well haben, wua wie sellen. Dee well haben, wie sellen irjentwua sennen, wua daut rut schienen deit, wäa wie sent. Wäa du best. Wan daut es, waut hee to de Apostel säd: "Menschen woaren daut seenen, derch de Frucht, waut jie doonen, wäa jie sent. Ooda daut jie miene Jinja sent." Soo, wan wie ons Uagen tomoaken, wan wie Gott froagen, daut hee ons Krauft jeft un daut wie kjennen doahan gonen, wua hee well haben. Dankscheen, Jesus. Ekj dank die, daut du ons Gott best, daut du dän Wajch jegonen hast un oppjemoakt hast, soo daut wie kjennen no die komen, doa wua wie sent. Wie froagen, daut du wurscht ons Krauft jäwen, du wurscht ons Gloowen jäwen, soo aus du hast, soo daut wie jleewen, daut diene Vespräakjungen en ons Krauft haben. Ekj dank die, daut du ons vejäwen deist un daut du ons leiden deist en de Wäaj, wua wie sent, daut wie jieda Dach kjennen met die toop sennen un daut du noch nich eene ladje Städ hast, wua wie kjennen onen die sennen. Ekj bäd, daut wie woaren bloos daut perseenlich nämen, daut du ons Gott kaust sennen un daut wie kjennen die nofoljen. Em Nomen Jesus Christus. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft han. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft han. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.